Betul lah, do. Sakali lai den batanyo, di ma rajo nan panjang? Bagak pulo si Upiak ko kironyo mah. Tangga pulo sarawa den dek e. Kalau iyo juo Upiak nak batamu jo rajo nan panjang, langkahi dulu mayik kami baduo. Kok baitu kato dunsanak, susun langkah ang di sinan, bia den nanti di siko. Oi, Upiak Panjang Sirah, urang nan indak baradaik, manga kau handak manjadi bini rajo nan panjang pulo? Indak tahu, rajo nan panjang tu laki den, laki den, laki den. Tigo laki den, baitu laki den, laki den, laki den. Bukan untuak manjadi bini rajo nan panjang, tapi untuak mambangkik batang tarandam, maapuih arang tacoreng. Alah, samo sajo tu nyo. Indak usah banyak alasan. Kecek nak tahu deh. Upiak tu mah, dia gata, indak tahu diuntuang, indak baradaik. Uni nan indak baradaik.